Good morning. Ngasigi kaino tang yung minarasi ko haiti bracelet oin thameng ngasi se haiti sida purple machu ni ko sisina pink machu ga black machu ko sida ikhan birasi ko aham ba card khan ba minge ki ko khwai first ke se 7 of wands ko hajik se haiti challenging yamna leram gani ko life ta pasang sha ki oro relationship ki oro na traga thaba ki oro challenges leraga so haiti honaba lepi gano ko honaba lepa yade nangna honaba leptragadi hadi nangna mai pakpa mangol oiba haibadu oigani ko sida hadi ultimately nangna dum ngamgadaba hai tare ko nangna tawriba thabak to nangna mai pakpa aduga kadang mingonda yade haibasu khangalo ko sise hadi yade haiba khangalo hadi mina ngamhan gano aingonda hai tare thabang phomda kai especially ko aduga number 2 ko number 2 gi sina akhoi gi age of cups ana hai ko hadi sida afaba lakpa gumba leye ko afaba lakpa pau nungaiba adagi pesa nusha phangba thaba inkhang oiba adagi relationship ke dasu dum phajana leiba hai tare ko anoba relationship new beginning gumba adumaina hai tare ko hadi mi anoba khangna ba ko pa adumaina nangi lambi da lao hai ba leye ko aduga number 3 gi sina 9 of cups and hai ko sise 9 of cups se nangna khaliba pot mayam do loina ma fulfilling oiba hai tare ko hadi nangi dream nangi goal kari gram mayam do loina ma phangba oiba hai tare ko sida ama hai ko haidi if you manifest and have the if you manifest you will get everything and have the kai gumba nangna manifestation tawraga di nangna pamyo photo loina ma phangni and have ne basida hai che ko ado si sina card ki message leire aduga amana kaino hai matam se number ko amana angel number paisa lakna ba amana angel number paisa gi matang da block leba gumba leina ko laktaba paisa che lakadaba leraga laktaba hai tar ko block to remove tongba number amaga haige ko ahamba number sina hoi kitang di manai mamang da taw gido ko 520 ko 52079741 ko 820741 se akoina position ne ko si se smaina hadi yam aina kitang chaw me ko khar pick na iraga circle konjan bio ko blue machuna to bio ko si se blue machuna nangi oi thangbagi pambongumba kai gumba khwangumba da ibio ko yam pikna iyo ko aduga circle konjan ga ane sando i bai khai tore ko hadi chawna khatak una baina camera sida ko aduga amana si sina kadai to gadam no hai matam sida sigi number sim ko 2 3 4 4 5 1 si sina blue machuna ko nangi pakshi tuna keno gumba oiraga di ko ugumbo eragadi adum adugi manung de ibiyo ba blue machu gi marker na traga sketch pen gumba na traga na haidi akhoi gi che mache da malore na ko ire na ko sigi number se aduga nangi paisa thambam kadi ka le na ko paisa thamam hairaga di akhoi cash box gumba hai tare na traga locker gumba hai tare ko adugi manung da thambiyo sisina haidi nangi akoina lambi saina thingaga leiba hai tare ko haidi paisa lakadaba lambi se akoina pal thinga leiba do haidi hangdokna ba da mathau tawno ba gi damakta ado sidal leire ngasigi video se ko haidi numbers ani se adum use to bibe yai ko amana pakshi manung da leigana amana body part igada ba ko ado sidal leire thank you